Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Mizo Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot maze raikké buli. Yar baade Al Jazeera mediar hawala loiyóre Borma zubanor Naranjara media hoódde, Naranjara mediattú ekkán hóbor publish goijjé. Uottí gom zi hoódde headline maze leikké de, Bangladecor jatiyo suya gaunsong hoódde zennor nam Doktor Muhammad Yunus sáb. Doktor Muhammad Yunus sábor foóila wada óibo de bóle, Bormattú aiccé de Rohingya refugee ókkolor mutallek de asé, íba ki hoiyé de yían onora soó en hoiyóre leikké. Nicottú leikké de Augustor 19 tarik 2024. Yían nicottú leikké de Bangladecor maze aiccé de Rohingya refugee ókkolore modot sodot gorí zaibo, lagatar modot sodot gorí zaibo en hoiyóre Bangladecor jatiyo suya gaunsong zennor nam Doktor Muhammad Yunus sáb. Íbaye hoiyé, íbar de asé foóila wada óibo de yían, mani foóila wada óibo de Rohingya refugee ókkolor de asé íbaye modot sodot gorí zaibo en hoiyóre gedibiyo gorí, mani wada goríyore Al Jazeera mediare hoiyé de yían, Al Jazeera mediattú hóbor yían publish goijjé de en hoódde. Yían nicottú leikké de Augustor 18 tarikor din Kulatammagar POC ókkolor kuzuli ókkolor muúntu de asé, Doktor Muhammad Yunus sábe ziyán uottú hoiyé hotá yían, ei Kulatammagar POC kuzuli ókkolor muúntu hotá yíanore wada goríyore hoiyé de, en hoiyóre leikké de. Ki hoiyé de aró hoór, Rohingya refugee ókkolor mutallek ítarar de asé hána wagaira, ítarattú ziín sásamana ókkol lage, ítarar de asé modot sodot gorí zaibo, ziín mani insanottú zorurot lage de endilla zinis ókkol, tarattú ziín zorurot óiye hána óite loi, mani sehétor babote, mani medikalor babote, ínor zedukkún zorurot ókkol tarattú óiye riya. Ínor bekkín de asé íbaye gorí zaibo, nengan daggar de asé modot loiyóre íbaye de asé, yían de asé gorí zaibo, en hoiyóre hoiyé. Te aró nicottú hoódde hondilla, ín modot sodot gorí baade yó ei Rohingya refugee ókkolore de asé ítara nizor foidaici zagar maze, Bormar maze ítarare de asé ítarar lungcoiye, beggín lungcoiye hoóde ítarare hefazotor sáñte, izzotor sáñte, ar ítarar insanor hók ziyán hári loi félaiye, yían apkiya uwa. Insanor hók ziyán hári loi félaiye, yían apkiya uwa hoóde furafuri hók loiyóre. Íbaye de asé ei Rohingya refugee ókkolore Bormar maze wafes goríbo hoiyóre Kulatammagar POC ókkolor muúntu wada goríyore hotá yían hoiyé de en hoódde. Toi zará Burmese fori zano, onora forile arekkána kissú fori giyé de hín buzí faribá. Toi hás gorí añí fura Rohingya koumore ekkán hotá hoiyúm de, bazi ókkol aros goijjúm de, Bangladecor zibá yai tamada, insán asuya hoiyóre de asé zibá uçí aiccí añárar Doktor Muhammad Yunus sáb, íballa buli bekkúne dua goríba, Allaye íbar sehétot, íbar háyatot, íbar hamanit, ruzit Allaye borkot de fán, hókkor sáñt de fán. Rohingya refugee ókkolor mutallek íbaye ze hotá hoiyé bazi ókkol, e hotá wada mozin íbaye ham gorí za fán, ar fura Bangladecore íbaye hefazot gore fán, ar de asé mozlumore fosón gore fán, din Islamore fosón gore fán, Rohingya mozlum ókkolor mutallek íbaye mate fán, abas tule fán, íbaye ham gore fán, Rohingya refugee ókkolor hók ókkole zendilla wada gorí hoiyé íbaye, héndilla de asé añára Rohingya refugee ókkolor hók zendilla dhaáñt ókkole, zalem ókkole hári loi félaiye, hín wafes loiyóre añárar zominot, añárar zomine Arkanor maze añárare wafes foóñsai di fare fán. Doktor Yunus sábolla dua goríba bazi ókkol, fura Bangladecor pablik ókkol, pablik ókkolla dua goríba, fura Bangladecolla dua goríba. Zalem hókumot zendilla Bangladecot dagiyé goi, héndilla hókumot ar Bangladecor maze no óiye fán. Bangladecore hefazot gore de héndilla uggwá hókumot Bangladecor maze Allaye foida gorí de fán. Ar Bangladecor Bangali koumore, Bangali báiyaindore, Bangali maa boinaindore fosón gore de, ador muhabbot gore de, héndilla uggwá hókumot Bangladecor maze Allaye de asé foida gorí de fán. Rohingya refugee mozlum ókkolore modot sodot gore de, ítarar hókkor mutallek, ítarar de asé zedukkún zorurot ókkol asé, ínor mutallek ham gorí za de héndilla uggwá hókumot Bangladecor maze de asé Allaye de fán. Añára onora bekkúne miliyóre dua goijjúm bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala mozlum ókkolor duare fotafot kobul gore hoór. Toi añí hotá eddúror maze hótom goijjúm bazi ókkol, zará Burmese fori zano, onora fori zaile aró kissú hoi faribá. Jazakumullah khair. Wassalam. Memberan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buliyóre. Uottú zedún murubbi ókkol, koumor fiki zikirle hotábattá hoiyé, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair do mor báiyain. Hás gorí yiántu uggwá murubbi sáb more ekkán sual goijjé. Awalan Allah cúkuriya, baade onor cúkuriya murubbi sáb. Hámica nizor koumor uore zulum ódde híinolla buli abas tuli fella onor dhoilla arek zonore Allah ye toufik ata gorí douk. Amin ya rabbal alamin. Yar baade Bangladecor maze ehón zennúa hókumot aiccé, ibá de asé အိမ်စောင့်အစိုးရ buli hoó, mane gossó hoi hókumot. Ibá yai tamada. Ibá aijjó ain kanun ibár andare kiccú no bone. Ibá age zaiyóre bút goríbo, baade Bangladecor maze hókumot aibó. Ei híba ibá ham ín gorí faribó de, ruki faribó de, ibá gorí faribó de. Te ibá óilde yai tamada. Ibá yó dur gorí faribó. Refugee camp or maze zin zimmadar ókkol asé, yar agor zalem hókumote zin banai dil, híinore hamottú hótaiyóre zibá Bangladecor army asé, ítarar andar zodi Rohingya refugee ókkolore hefazot goríbolla dedde óile zulum homi zaiboi. Te yián goitté ibáttu power or maze aá foribó. Te ibá အိမ်စောင့်အစိုးရ, yai tamada. Mane ibá decore sóori de aijjó ibá hono hókumot ibá aijjó giya no óiyo. Ibá yá age zai bút goríyore bonibo de ibá, ibá ín gorí faribó de. Tar baade yó kucíc gorír, Allar modot loi incállah bekkúne dua goró, zeddúr fari kucíc gorír. E refugee maze zin Rohingya refugee ókkolore, mozlum ókkolore zulum gorér, e zalem ínore rukíbolla, ínore goródde zulumor bodola foijjonto, anjam foijjonto foóñsaibolla, incállah kucíc gorír. Báiyain dua goró, murubbi ókkol dua goró. Te ere mosola óiye de, yar agor zalem hókumot zennúa guzori giyé goi, e beçi ibá, induni ibá, ibá India thela loiyóre Bangladecor uore hókum goijjé de India thela loi. Narendra Modir de asé, dhenat boniyóre de asé, ibá Bangladecor maze hókum goijjé de, onora bekkúne zani. Toi Bangladecor maze zin de asé, fulic fiyada ókkol ibár andare accíl. Ín bekkún ibár andare. Ei zonno bekkún zalem ókkol. Gom manúic táile yó hotá no rosé. Kiyólla ibá óiye de zalem hókumot, Indiyar Hindur hókumotor matahator maze hókumot solai de Bangladecor, buijjó né? Te bekkúne ehón hoi faijje, Bangali báinde hoi faijje, Bangladece de asé, Bangladecor pablike e zalem ibáre duñraiyé. Tóile ei íbaye banail de zalem ókkol, zin zimmadar ókkol dil Rohingya refugee maze, APBn fulic te loiyóre, fulic fiyada ín de asé, ódode beçi íbaye banai di gil de. Buzón né, aijjó ítarar átor maze ere zimmadari asé, kempor maze. Ítarar átor maze zetún fán zimmadari asé, zetún fán Rohingya koumore zulum goríbo. Ar dhakait ókkol zin tuli diye, ítara tuli diye de. Ítarar modot loiyóre zulum gorédde aijjó foijjonto. Tóile ínore rukíte uggwá noiya hókumot aá foribó. Buijjó né mor báiyain, uggwá noiya hókumot aá foribó. Kucíc gorí incállah biiznillah, Allar hañsé dua goró. Hud bohút din miti zaibo goi, zulum beci din no thíke, zulumor fúañti Allaye sáñt no de, Allaye hókkor sáñt de de. Añára óiye de mozlum. Rohingya koum óiye de mozlum. Mozlum ókkole hát tuli Allar hañsé dua goró, tóile Allaye fothafot kobul goró hoór. Ei hísabe Allar hañsé dua goró, Bangladecor maze uggwá Rohingya refugee ókkolore, Rohingya ókkolore fosón goré de, mozlumore fosón goré de, mozlumore sáhara de, dine logga hókumot Allaye toriki de, Bangladecor maze dua goró. Ar fura Bangladecore, fura Bangladecor pablik ore hefazot goré de, Bangladecore hefazot goré de, dine logga hókumot mumkin aibólla dua goró báiyain. Yar age zibá hókumot accíl, zalem hókumot, íbaye India thela loi bekkún gorí diyé de. Mog bagi, Mog bagire fully, full sáñt diyóre Bangladecor maze cantonment banai, Bangladecor Bandorbon elakat óite, Rangamati elakat óite, Mog bagi ókkolor dhoóñr dhoóñr cantonment ókkol asé, héçe Mog bagi toiyar goijjé de íba óilde India, goráiye de íba óilde India. E beçi íbare, India hókumote Narendra Modi goráiye de. Ín bekkún Arkan maze zulum ódde, bekkún Arkanor e zulumor zimmadar óilde Indiar Narendra Modi. Mog bagi, Fog bagi, Bangladecor zalem hókumot dai óilde beçi íba óilde bekkún Narendra Modir hókum loiyóre, order loiyóre goijjé de. Tóile Bangladecor kanun yar age zin beçi íbaye goijjé, ín de asé sirif Rohingyare zulum goijjé de no, Bangali ókkolore zulum goijjé íbaye. Hétolla tó íba duniyaittú gozob ói zagói foijjé. Hotá buijjó né? Bangladecóttu íba de asé gozob ói zagói foijjé, Allar asmani gozob íbar uore nazil óiye. Tóile muúmikká kucíc goró, íbar de asé zetún fán uggwá noiya hókumot aiyóre ain kanun ziín Bangladecór maze goijjé, ín zetún fán no bodole, refugee kempor hálot zetún no bodolibo, tar baade kucíc gorát así. Íba óilde Dhaktor Yunus sáb, íba óilde bála manúic, íba uggwá dindar manúic, elómdar manúic, buzíte manúic. Hás gorí Rohingya refugee-r babote zibáye foóila cúrur maze abas tuillé, añí torfé gorí di bottú fúno. Foóila cúrur íbar Foóila cúrur wada óiye de Rohingya refugee ókkolore hefazot gorón. Aró hoóde de Rohingya refugee ókkolore furafuri hók loi, FPAO mani furafuri hók loi Arkanor zominor maze ende no hefazotor sañte foóñsai don. Ibar foóila nomboror wada yián. Te ibar nizor muke hoiyé de onora fúinno, interview diyé de Al Jazeera re. Tóile ei hísabe Allah ibare aró mozid toufik douk, añára onora mili ibálla dua goijjum. Mumkin iba yuddo sañt di uggwá hókumot, noiya hókumot boniyóre Bangladecór hefazot gore fán, Bangladecór pablikor hefazot gore fán, Rohingya refugee ókkolor hefazot gore fán. Rohingya refugee ókkole tarár Arkanor zominor maze tarár hók, tarár don zomoti zin dhahañit ókkole hári loi féle, ei zalem ókkole, híinore wafes loiyóre, nizor hók loiyóre, hefazot sañte Arkanor zominor maze far gorí dite fare de. Héndilla uggwá hókumot mumkin aiyé fán. Allar hañse dua goró. Rohingya refugee kemfor maze zin zulum ór, híin hud bohud onekkán miti zaibói goi. Híin dhaibolla rasta tuwai no óibo, ekkán hotá yad raikkó, híin luwaibolla zaga no óibo, mumkin zai. Tarár sogor maze andóban foijje. Háram háite háite híine, hé, háram ar de hálalor forók gorí no farer. Híinor mani sogor nozor dilot kolobor maze zoñr dóri giyé goi. Etolla híine nizor moot kengori óibo yián no dekér. Buijjó né? Híin ar hud bohud duniyaittú to miti zaibói, mane Arkanor zominottú no, fura duniyaittú miti zaibói, ei zulum goredde ei dhahañit ókkol híin. Entezar goró boktor, incállah, biiznillah. Allar hañse dua goró. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.